السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aytma suytma, tarḥab zzay-wem ɣa ijj vlog jdid. In ca Llah, axir vlog danita di Ṭanja. Xu in ca Llah negga negguḥ. Ṣṣaraḥa tuɣa d ijj n simana taṣebḥant. Tuɣa usiɣ-d qber Ṭanja, walakin simana llan ka ijj n yumayn amanni. Bikul ṣaraḥa Ṭanja tɛemma, bac tessnem, inni yessnen Ṭanja, tɛemma s Irifiyen. Ini tuɣa ɣa teǧǧa lbuɛd, annahu tsemma aṭas ijj n lweqt amcan ad isiri ttijara, ad isiri lḥaraka aṭas. Zi rebda yeǧǧa di Ṭanja manaya, walakin tsemma ini tuɣa ɣa teǧǧa lbuɛd nnaḍari di liqtiṣad, di ttijara, yeɛni amcan idwer, tessnem nni Ṭanja وما أدراك ما طنجة. Tɛemma s Irifiyen a lixwan, ssawreɣ tsemma x nnuqṭa Irifiyen. Yeɛni ini tuɣa teǧǧa nneḍra di ttijara di ijj n umcan ɣas iri ccan imɣa. Ma isemma tekki-d Irifiyen, lmaḥalat n lmakla, muhim, yeɛni Irifiyen-nneɣ wa jjin lqent, neqqar-as necci, lmacariɛ mɣan danita, bikul ṣaraḥa, zeɛma ijj n ḥajet taṣebḥant. U ḥetta nhar-a mamec nessen annahu ḥetta lǧaliya-nneɣ, tsemma, xu ssawreɣ x lfeṭra-ya da taneggart. Lfeṭra-ya da nesseɛdu taneggart, tra ggwaḥen-d ɣa ccabab tsemma inni d-iksin lɛuṭla muaxxaran. Cḥal dak n Mserqa, yeɛni zi Nnaḍur, zi Lḥusima, usin-d sɛeddun lɛuṭla danita a lixwan, di Ṭanja, qqar-ac Ṭanja, mayemmi kulci days mewjud, necci mamec tessnem Nnaḍur, lil'asaf, ɣa d-iɛdu chan 7, 8, ṣafi. Da, danita tiq, amcan wa iqeṭṭi. Yeɛni, ccin ɣar Rmeɣreb, kulci tra ggwaḥ, ina ɣar Rmeɣreb iqqam. Ma n Rmeɣreb, ini leɛca iqqam. Bismillah ufuɣ, ituqiɛ ttijara, maṭaɛim, qhawi xedni bda ɛemmant, sawa di rexrif, waxxa inqes cwiya di rmecta, maca, walakin لا المجال للمقارنة. Su inni qqar-ac teɛjib-aneɣ tazedda, bnadem wa daɣ ittṣeddiɛ. Walakin nnuqṭa-ya uṣeddaɛ a lixwan aqa-t din cwayt, nehra zeɛma ma nna Nnaḍur, ad nestetna, ad nini Nnaḍur qa days aṣeddaɛ, days amnistie, yeɛni vidéo wahni tuɣa teẓrim qber, zeɛma amcan la, la, mani ma dinni, innama d ija uṣeddaɛ, bikul ṣaraḥa taẓriɣt. Walakin wa ǧi bu yemken s uɛeyyeq yeǧǧan di rebɛaḍ imucan, wa qqareɣ bu Nnaḍur niɣ Lḥusima niɣ rebɛaḍ imucan. Muhim, mani ma din iwdan iṣebḥan, iwdan waḥrin. Tixs ad iniɣ a lixwan, u bikul ṣaraḥa, ij d awem-nniɣ Irifiyen-nneɣ da itban-ay-d d waḍ li aṭas xmi kis tessawreḍ iqqar-ac cmara ɣari 8, diɣ ɣa staqerreɣ, diɣ ɣa menɛeɣ appartement, diɣ ɣa taf tra ggwaḥ ad sɛedduɣ lɛuṭla, tra ggwaḥ. Muhim, rebḥurat udsen, ij d awem-nniɣ lmarafiq tsemma, kulci mewjud. U d manaya tsemma ɣas, su inni xa, muhim Ṭanja hiya Ṭanja, lixwan, ǧmi mimma nniɣ, inni ssnen tammart, qa ssnen tammart. Hadi ij lmuqaddima waha. U d manaya lixwan, ad nqerreb lkamira, tẓam cwayt lmanaḍir beɛda ssaɛa, u kalɛada. U daɣ ixezzan am rebda, wa tettu ca like d abonné, u qqimet kid-neɣ in ca Llah nkemmel tteɣṭiya-ya tanita. Axu lixwan kadalik tewqit lmedrasa, iwdan ṭaḥ ddakar n dɣa di tsejjal, kul ijjen, yeɛni, ij d awem-nniɣ, lfeṭra n lkutub. Xu lmakatib, itban-ay-d ḥetta ma di lmakatib, di ṣṣaɣ tsemma zi merjan, iqurab, deg nni, mec tuɣa nessaɣ zzman, cci tuɣa lmakatib wa a lixwan, tuɣa mi takkeḍ lfeṭra-ya, tiri lmedrasa tɛiz, riyam i tuɣa icnan. Bikul ṣaraḥa. Tuɣa lfeṭra-ya a lixwan, ij lfeṭra taṣebḥant di dduxul lmedrasi. Kulci ibedder nhar-a, nhar-a kulci s 8 ḥetta ttaɛlim lɛumumi iṭaḥ, iqeṭṭa, ur ɣa ttaɛlim xaṣ privé, mec skif ad iɣar s 8, kulci iṭaḥ itbeddel. Ɛiwaḍ neccin ad nečč fus di lmedrasa, di tɣuri, walakin lil'asaf. Awd manaya lixwan, ajwa nhar-a tfuct, yumayn-a tuɣa yeɛdun tuɣa cwayt n tesmeḍ. Ɣur 26 daraja danita n tesmeḍ, nhar-a qa 29, 30. In ca Llah qa nnan ad yili cwayt n umenza g ussan-a ɛawed, la iɣiten in ca Llah cwayt n umenza. Bikul ṣaraḥa mcan a lixwan, icadda unẓar, icadda unẓar mliḥ. Qa twaram tuzzizut, mec twaram kidi. Yeɛni muqarana k neccin ɣaneɣ di Arrif, dinni nnuqs s waṭas n unẓar. Wej nnuqṭa nneɣni ɛawed l'amn a lixwan, l'amn, tsemma tekkid di ccawariɛ, s uyenni tsemma Ṭanja, ɣas d-ɛeqbeɣ. Ad ǧmin zi ɣa ggul. Ccawariɛ principales, tsemma ccawariɛ imeqqranen, marra d l'amn a lixwan, ma isemma tekkid. Maca ij n lḥajet taṣebḥant, bikul ṣaraḥa. Allah ixelli l'amn di tmurt-nneɣ, li'annahu zzay-s yeǧǧa kulci bla l'amn. Wa lixwan, nekka abrid n l'autoroute, mayemmi? Li'annahu awwalan nbedder ṣṣaraḥa, cḥal ma ṣad kkiɣ abrid-a, walakin ɛawed, ssiha-nni tiqseḥ cwayt, abrid-nni n lkarhbat aṭas, nessa waxxa tani d ijjen 200 kilumitr taqriban, walakin maɛlic beɛda abrid isarreḥ, wa dis bu lkarhbat-nni. Wenni nneɣni n ssaḥil a lixwan, yebda ad iḍeyyeɛ bikul ṣaraḥa abrid-nni. Beɛd imucan uyan, lmuhim, netmenna ssa ɣer zdat ad itwaɛder ubrid-nni, bikul ṣaraḥa. Ixeddem aṭas wa, jar Tiṭwan Ḥusima, walakin itwaxeṣṣ ad yeɛder cwayt. Aqam tizzizut a lixwan, rrbiɛ. Lmuhim, yeɛni, cnu menni xeṣṣa iccat unẓar, muqarana k neccin. Lḥemdu lillah ɛla kulli ḥal. Kura mcan ma mcan a lixwan, neccin Arrif amni, ij n lweqt wa iccat unẓar, xu wa yeqqim ca. Netmenna in ca Llah, tsemma ussan-nni cnanin, ad ɛeqben di Arrif-nneɣ iɛizzen. Tamurt-nneɣ tecna a lixwan, ɣir neccin ixeṣṣa xas nḥafeḍ. Mec qqaɣ rebda di vidéowat, netmenna kadalik zi lmes'ulin ɣaneɣ ad xedmen cwayt. Li'annahu iwdan da xeddmen bikul ṣaraḥa. Neccin wa xeddmen ca, ibriden ɛad ɛeǧǧen. Am nnafurat-nni ɣaneɣ dinni, am ddikurat n temdint. Amar-aya, tsemma, wa ssineɣ min umi l'injaz-nni n lbaladiya n Nnaḍur. Awwel baladiya wa d-iǧi bu umawas, tḥeqqeq l'arbaḥ, maca min umi wa ssineɣ, mara wa tnejjez l'arḍ lwaqiɛ, tesbeyyen-d min ɣam, nehra teksi d l'injaz qaɛ. Min umi l'injaz mara twariɣ nec Nnaḍur, am 1900, am belɛeks 1900 niɣ 2000 qbel, tuɣa ḥsen. Nhar-a qa twari. Yeɛni, xmi txezzar fuṭut n zzman, wallah lɛaḍim a lixwan, mu'axxaran ẓriɣ ca fuṭu n si f Rrif, ɣaneɣ deg Uzɣenɣan. Mi tuɣa yeggwa, mec xedmen si f Rrif Isbunya, mec tuɣa kessin rmeɛden di, yeɛni, deg ujennat, qawaɛa, macinat tella tuɣa sggarent deg ujennat. Ḍra mec as-qqaren filtrik, lmuhim, ṣeḥ ma d isem-nnes. Ma tifi laksidat gid rranc-nni, teẓrit? Ya Rebbi ssalam. Aqam, l'autoroute tazrad lkawaṛit. Allah yestar. Mec d awen-nniɣ a lixwan, mi txezzar di lweqt-nni ak lweqt-a tqaraneḍ, yeɛni, ij n lweqt temɣar. Awad manaya a lixwan, yeɛni, d wad, tsemma netmenna l'awqat-nni ṣebḥen ad ɛeqben, in ca Llah. Wa l'ajwa ssa a lixwan ɛawed aqam, lmuhim l'autoroute d wa. Ḥetta da ssurɛa muḥeddada waha, ɣa dis bu, ɣaneɣ bu azzra-nni, azzra cḥal ma texsed, rradarat mawjuda g ibriden, ktar, xu ɛad ẓriɣ tnayen, ha wenni ubeddi, ha ddara kimneɛ kamira-nni, tnayen. Lmuhim kennec waha, mani ma ya kennec, bac ad tessnem. Lmuhim bnadem ad ig lḥiṭa u lḥaḍar, min dayes di playka n tyazzer, wa iɛeddu ca. Wa d manaya a lixwan. Lmuhim, neqqar neḥtarem playk. Mara neḥtarem playk, ma ɣa itxessi walu, wa ntif bu lmacakil. Kadalik ɛawed tsemma tgid fayu, ij nnuqṭa nneɣni tani da. Atani zzyada, maɛlic, tgid fayu, niɣ tgid lɣalaṭ, ula d tsemma ɣa lmeɛqul, ur s-qqar bu wa tgiɣ ca lla giɣ-t. Lmuhim, siwer s ladab, aɣlabiya tsamaḥen, aqa cḥal ggan ci l'axṭa danita, Walakin xmi kis tessawared s ijj n lwiddiya, ya mu s ijj n ladab, kadalik tsemma iteḥtaram. Aqa-wem lixwan, tbarek Llah, ijj n iɣzar. Ma ca Llah, aqa-wem. Tbin bu mliḥ, ma ca, tbarek Llah. Ackid i txezzar. Zeɛma wa mara itkebba di rebḥar direct. Ma ca Llah, mec twaram. Wa ikmer d iɣzar, tkmer d rqenḍaf. Ackid i twaram a lixwan. Aqa-wem walu days kulunat. Malik Anẓar, tbarek Llah. Wanita ad testaɣel d ijj n ssedd. Ma ca Llah. Ixwan, akid i tẓarram, ma ca Llah, tteɛqib ubrid, tteɛqib toujours, ma ca Llah. Allahumma barik. Isma tqerreb lkamira, ixwan, tteɛqib. Ma yezdi tasrxamin, tebdi laswaq, ɣaneɣ di nnaḍar, aqa-wem. Tbarek Llah. Ma ca Llah, marra tteɛqib, ixwan, tbarek Llah. Lḥemdulillah, lixwan. Lɣit-nneɣ, lɣit nnafiɛ, in ca Llah. S tamart-nneɣ s unẓar tiri days kulci icna, lixwan. Bra anẓar aqa-wem, tbarek Llah. Plastik, mec twaram. Hud mani, mec nemci ɣa ikmer, lixwan, tafeǧǧaḥt. D ijj lqana n waman, qqaren-as qanat Nnaḍur. Aqa tejjit da, walakin biḍḍebt mani wa ssineɣ. Ẓriɣ-tt di placard, muhim di ca n umcan da s winni da tafeǧǧaḥt aṭas. Qqaren-as qanat Nnaḍur, aqa-wem. In ca Llah, amcan-in marra tafeǧǧaḥt. Semma tekkid plastikut-nni ɣeǧǧfen tafeǧǧaḥt. Lḥaǧt a lixwan, danita di Qnitra, aqa-wem takurt Qnitra, wa sefhimeɣ. Cir, cnaw n rebḥar. Walakin rebḥar wa da yeǧǧi ca. Walakin lǧafaf a lixwan. Da rbiɛ, wa yeǧǧi qaɛ. Amcan da twaram, marra cir taqriban ccɣer n rebḥar. Ma yeǧǧa rebḥar, Llahu aɛlam. Menḍer awel merra zɛar. Mec twaram a lixwan, lǧafaf. Cwiya n tuzzizwet jar Tiṭwan d Ṭanja d Cefcawen, maca muca nneɣni, taẓram ackid i twaram. Ṣṣaraḥa. Llah iɣit-nneɣ. Wa xezzaɣ ǧǧina inna-c Lwilayat Lmuttaḥida. Tsemma ddeq nnaqus lxaṭar f Lmeɣrib, liannahu sḥerḥer. Sejja, tbarek Llah, walakin ɛlik rbiɛ amcan, aqa cḥal 7, 8, walakin tban-d amcan tessagad rḥar. Llah iɣit-nneɣ a lixwan. Nniɣ-am Llah iɣit. Fas. Ass-a lixwan, can deg Ḥmudani. Wellah lɛaḍim illa leḥsen ɛawen u da izedɣen. Bkul ṣaraḥa lixwan. Xezzaɣ di météo, ma tesmeɛ ɣa zi 36, 37. Llah yeḥfeḍ, wellah lɛaḍim illa iwdan i da yetɛicen min dawem ɣa yini. Ijj n lmuɛanat. Ɛawed yemken x tnamit a lixwan. Ccin nnum cwiya n tesmeḍ. Nihni ɛawed nnum da, walakin iqseḥ, iqseḥ, waxxa tesmeḍ iqseḥ. Waxxa nnumen iqseḥ. Tfuct d tteḥṭiḥ min dawem ɣa yini. Wellah lɛaḍim illa ijj n lju. Txezzam kidik u cciḥaq. Lḥemdulillah. Muhim, yeɛni, aqa-wem taẓart kidi lixwan s cciḥaq. Ntezzer cwiṭ, walakin muhim, a lixwan, dawem ɣa yini. Mec dawem nniɣ, yemken ɣa ddaraja n leḥmu 36, 37, maca tqeɛɛed. Di simana-ya tekmer. Llah iṣebberhum wa inni da izedɣen di Fas. Ten-iṣebber ya Ṛebbi. Maca lḥemdulillah, beɛd tura xezzaɣ cwiya météo ɣaneɣ 28, 29, quand même beɛd. Amu yeǧǧa lweqt. In ca Llah iferrej. Aqa-wem tuẓar lixwan, mec kidi txezzam ssal. yeǧǧa lixwan, mustaḥil ad tekked uturut u ad tbeddil. Walakin lixwan, ma ssi reḥmu, ma ca Allah. Can 34, 33 amu daraja n reḥmu, reḥmu f Fuwirti. Mecki x twaram, iɛemmar cwayt. Lxayem-nni wa da tbeddal. Ḍaruri temma wa da mlil ɣas ij lmakan ɛawed. U d mani a lixwan mec twaram. Yeɛni, da wa tɛemmar, walakin mec dawem nniɣ reḥmu, ma ca Allah. Reḥmu f Fuwirti. Mcan ikmer a lixwan, jit Fas, Meknas, taqriban zi 30, 31 s nnec. 33, 34. U d mani a lixwan. Beddeɣ da bac ad sekneɣ lajwa iǧǧan da di Wad Amlil. Aɣlabiya tekken-t-id s tjiret. Neccin mɛa neffeɣ-d cwit ɣa ṣṣbeḥ. Mcan nniɣ-as ad beddeɣ ad ẓan lajwa iǧǧan di Wad Amlil. Ixwan, niweḍ ɣer Nnaḍur. In ca Allah vidéo-t-a teɛjeb-awem. Tegga ij n tteɣṭiya tameẓyant ak ubrid. Ur d-nṣewwar ca ktar, lil'asaf. Nbedd ɣa axir meqṭeɛ tuɣa ɣa Wad Amlil. Mamec dawem qqaɣ rebda lil'asaf. Wa din tetcan ccix din, lmuhim, makla-nni ddexxan cwayt. Maɛlic. Lmuhim, da tnaṣaḥ kenni. Ixwan, beɛdet i lmakla n barra, beɛdet i lmakla n barra. Nec beddeɣ ɣar ccix. Lmuhim, ca marrat bnadem itettu qaɛ. Itwara ddexxan-nni d winat. Lmuhim, ma ɛlina. Allah yeḥfeḍ wa. U d mani a lixwan, in ca Allah ljawla teɛjeb-awem, vidéo yeɛjeb-awem. Ggiɣ-awem cwiya lmuqtaṭafat ak ubrid. Kalɛada ar ij n tteɣṭiya nneɣni in ca Allah. Ar ij vidéo nneɣni in ca Allah. Cukran x lmutabaɛa a lixwan. Kalɛada qqaɣ-awem السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.